Nyasaye niga goteba kera abe mwasinyanire no muntu koreng'ana gitabu kia Matayo 15:3 15:5 niga goteba ng'a murangeri mukwanere atagotegereretie orangeri omonto kabere nekera atategera omonto kabere ore arete omonto gatato ekera angire amarika agoteba rirario atigeru ense nabo nagoteba ekanisa ebwati omoroberi oyo Yesu arwete na ase obwanchani obonene na ase okwagachana na ase ogokinania erinde twensi toikere otoreka gwakana kare. Amen. Egento kiangosa nkering'a rende kana agosa injamana evangelist nare kuirani kungambi gwe kanisa yane pastor ne kare moya atarakwa tarenge korangeri wabo ligung'a eng'ondi yenja gosinyire erinde eriatebe ng'ana nji yansinyire mbugatesi wone egento kerikire se lirube ng'ati komunje nimbori ng'ati komuninkitima nyeti ekiagera njama form 2 igo inje nabo nare goteba ng'a ase abanto ba Nyasaye segi nero irube narinyora nande ndi ngosati ekiagera nje nomonto ngosoma mariko. Get the point. Take a step forward. Omwanchwa omoligereria o Get the Point studio enenga kende naende twachira asmore kobaletera habari ya Get the Point. Ase amatuka mange buna mwatomanyire buna team Get the Point Media iga tokonyara kobaletera amarandia aya akonyara koletwa kurwa chinsemo chinyinge chagusi wetera ase chikanisa amatanga amonechi crusade mono intubona Get the Point twanyalira koleta amarandia Pastor Nixon Matara amo nomorandia Martha Isaac Momaete, and you've really loved their sermons. We proud ourselves kwa batangani abu twanyalite kobaleta somutanda kuru Gusi region wangoiga angi wiki gochikoera bono amangana mange mwanyalire korra somutandao na ndi mwanyalire gotoboria ninkieka kegenderete asabarandi aba baito babere twanyalire konyari bagari tukoria lero kobaumira elinda banyale gotoeresa amangana aya tukorora somutandao social media ase Facebook ase TikTok na yekenenga banyalire goteneniwa mbanyara korandia asa amatanga usase crusade usino ase chikanisa bono nanyoliri bagakomerana na bonsi babere Nixon Matara amo na Martha Isaac ntaete mbaida ekeye mweyemo elinde banyagotokwania batote barabumbarabi elinde tunyakogenderera byamono omwanchwa mo ligereria no motegereri ase egetunu geito kya Gusi na isiko oyakorokwa Pastor Nixon Matara oyo beire okorandia ase ngaki entambe gwetanie miaka 15 ase chikurusedi ase chiefort ase chikambi nabo igo nona asa matanga nabo igo na mwakere Nyasaye buya ekiagera oyo toikiri ase obwarobo nonya mirime yirao mirime yiga nebwate chisegi chiae bune chiacha bwangu Omwanchu omoligereria naenda omotegereri negenire ng'a bwairire buya inche Martha Isaac buna nkora ateba kurumatagare yemo naende buna nkora ateba ninde people bono igo nkwirana Nyasaye ng'a buya mana ase obware andetire goika rero naende nkwirana Nyasaye ng'a buya mana ase okona konyoroki rituka ase erinde ekiagera marika agoteba ng'a naki nimbwate emeroberi emiya ase more igo rende Nyasaye buya obonga abakwe ase okoba gwaito moyo naende twabeire channel eye twabeire tokorandia amang'ana ara ase ebuku naende abange baseseniwe naende mbagenderere gosesenigwa ase erieta ria Yesu. Amen. Tugenderere goseseniwa na tazidi kubarikiwa. Omorandia Nixon Matara nekenenga lirube ndia gochera korwa ase omorande ligotayanga tubwene tikorandia ase amatanga ostobwene tikorandia ase crusade ostobwene tikorandia andonsi ndiangichira utatige enali nyorete ase nchira etalingia enali nyorete korwa ase media na buna nabeire nkoba ase kanisa eye inanya korora kanisa kobeka bintu media etara kurangeria etara kwa diuko usetara kwa minute egia ngosete ekere na kenyorete chinsa chia butuko
na fogwaderetigwe amang'ana yaiga agankong'era akandetera ebirenge ebikong'u goika rero buna nkonyarora akomonyoka iga bakachire chinse chia isiko ase abanto basenigwe ase okoigwa amang'ana na abande bang'akere chisimi bakombori ng'a pastor mang'ana kia tokorora na amaene rirube nabo rigoteba ng'e tokogenda ase amatanga twarangeriwa amatanga ao twagenda ase omopastor bwa edistrict atari komanya na amaene tinanya koegera ng'a omonto naimoke korwa abogorie ebagi ichire chianga na ebuku na amang'ana agochi koegeria ase ekambi ase agochi koegeria ase crusade ng'aba agabwa egwiki atatebiri ng'a ochichaiga na ase amatanga nabeire gusii emiaka eye iga ndoche ng'a nekire emiaka 40 monto taiyo amaene ase ense eye okoimokia ogenda baka omochi bwa omonto ng'oteba ng'a inche ntagete ndandie amatanga aya iga naende tokogenda nore mocheria amaene obori ng'a ng'okweta ng'ai agakwete gochia egere ogende orwanerere buna abarogi bakorwanerera ng'a twakonyora nonye ekebwato yare koba buya nanya korora ng'a nkobere anene niga ekoba ng'a ekero kwarangeriwu na abanyene koreng'ana na amachiko ya ekanisa eye abanyene nabo bagokwerwa bateba ng'a oyu totagete noyo ekere omorandi bwa edistrict airu barisi bamotebire ng'a so and so nero totagete abarandi bande nkobori bare amabori ng'a matara bweka nero ore ase ense eye naende bamanya korwa bateba omorandi ekere atebigwa agwakere esimi ote ng'a namba yaye teigosoa namba yaye teigoikereka baria abanyene naende bagwakera abarisi bagwakera bateba ng'a bono ng'otokwegena onye omorandi bwa edistrict ogoteba ng'a namba yago teigosoa naende twanyorire ngosoeire abanyene bateba ng'a intwe tokwereire morandi inchuchu egere kwagenda toikorwani monto aye kwarandiri ring'ana ria Nyasaye narandiri ase amatuko amange mokorora ase embeo igoro ase taiyo monto ararandie embeo igoro abanto babwati kanga giakanirwe ng'a yaya ebinto mbira iga totari korora buya inche ndoche ng'a egento eke buna abategeri mwakerigereire naende mwategereire eke na esegi eetaneti buna Nyasaye asesenirie abanto na ebiegu ao igo nabo nare goteba ng'a rirube narinyorete totaragenda gochimotu aye omorade Martha Isaac rirube eria ndianyate goikera ase enchire ebwenerete korwa ase kanisa rirube igo riang'ikera korwa ase omoshiriki buna riarigetu ng'a riforward mpaka ase abashiriki erinde bamanye ng'a nateneniwu na ekero narinyora inche eki nkengoseti ekiagera nimanyete ng'a ande onsi ase ogokora emeremo onye toikorutwa amakindi igo tori meremo onye tobwati opposition eita emeremo ogokora nonya naende nkorwa ase amariko bibilia egoteba ng'a nobwatererigwe igo Daniel isana ebungo 3 mpaka 6 Daniel nabwatererigwa na abanene baye ase engencho atwara omoika bono ekinche nkengoseti ng'a barikire egento kiangosa nkeri ng'a rende kanagosa inche amana evangelist nare koiraniwu ngambigwe ekanisa yane pastor one kare moya atarakwa tarenge korangeriwa aboriwu ng'a eng'ondi eye njagosinyire erinde eri atebe ng'a nanche yansinyire mbwatesi bono egento kerikire ase rirube ng'a adicom inche nimboriwu ng'a adicom ninkitimanyeti ekiagera nchama form 2 igo inche nabo nare goteba ng'a ase abanto ba Nyasaye esegi nero rirube narinyora naende ndingoseti ekiagera inche na omonto ngosoma amariko omoancho omotegereri natake komanya inchera ki kero rirube riagoikerete inki wakorete getang'ani Pastor Mathara ekere riang'kerete gento nkeyo nakorete kende na echisimi nachagete konyora korwa ase abarandi bogwancha okuya abasiriki bogwancha okuya bari amarandi akonyire bagontebia remereria ase ring'ana eri twamanye na esegi lakini ase eng'encho narandeire abanto mang'ana amanene na amang'ana ya okoba comfort na okoba omoyo ring'ana eri inche ndikonyegeria ekiagera goetania okorandia inche ting'enyeti by provision nigo ng'ichete by a call bono egento kiraiga ekenene egento gekong'ataki ne provision inche ng'ichete by a call naende maete ng'a without even salary I can survive through the grace of God. Omarande Martha Isaac
kero rirobe riagochire amang'ana batebanga nkwandora amatanga ose nkwenda muri amatanga motarangiri nekene nkwimokore kwende e crusade kwabero otari kubwatia amachiko ubune kanisa erwete igonta gete goteba bosio bwabategereri na bosio bwabarigereria ng'a tinanya kwenda crusade inde yonsi eprotoketa bwatiri ono onya abumba rikorika rirube igabagwakera pastor nesimi obawe ang'a nkogenda ndi omopastor bwario aka onya na matanga efamily ekondigia twaigwana ng'a ninche nchiche lakini kwana na abalisia ko bare moyo abalisi bakwana na pastor oria obwate ekori ong'akere esimi ontabinge family nera etagetoche konyeremi omopastor ndere onakogenda ng'a ninche mwakere finally takong'akera efamily yateba ng'aki bono rende gatageti tiga totige natiga ekiagera nimbwate principal goteba ng'a onya pastor tarakwana ekianera omanya norogongo asa itindi gocha bono ekero nanyora ring'ana eri inche nabo nademanding omopastor oria acha kirosi rende kera nyarekane ng'onde nare nagosere ekiara amagoso naya abanto tingosaba amabera nande nabakonjabera ekiagera nyasaye agoteba ase isaha eyamo 18 ng'a ninchu togambirane nonye ebibe biabaririre mbisi bigubera bese bono onye nyasaye otoremerereti buna tore pastor oyi nagosere tere nasinyu kondemereria rende nsaba amabera igo nare korangeriwa ntebi ng'a so and so ngokire mware nabo nare gosaba amabera bosio bwomonyakerogo na bosio bwori nagoseire na crusade inche tinana komanora korubwana nsibe chianga chigwiki ibere chianga 15 ng'ang'enda nchikobera bwo montana kondugera ogonsi byobosio abanto batari aware kanga abanto bari gotegerera kango kiaberinge bari meyene yai na kambi inche tinana kogenda yani ng'anchi gotoka obune strange anje age korandia omopastor bwe district yako ng'akere esimi ontebi ng'a kwariga nigwe kambi na amatebi tai pastor ne omotebia inanya kogenda borandi bonde bwensi omopastor ne bwe district atamanyeti aboyoro bono baba baetire bari bachire bakirichu transifa nonya nsingo anduru omomanyi narangeri nabakomera kiroringa tindande tinonye na matanga atari aware ebenyamira ebe South Kenya lakini rende esegine yabanto naende esegine yomanene nje gonye gene tenge esegimunere yomanene amanana ora tubwere aserie tari ya Yesu omorigereria noroche buna pastor bagente gotweresera aise ali anyara koba tete koba bolia libolirinde kera mang'ana aya iga anyarte koba inu mwarigiri onde oranyare kobegerera amang'ana aya andi na maene kera mang'ana abeire ng'adawa ya moto ni moto ntu aligi ng'aki gate serikali nero nekere kwabekirwe ebinto bitari ekene nekere rendo ekanisa yemokire amajukumu etari gokorangeria ekoe ng'a twakonyire ekwanyora ebinto biabekirwe ase social media na intu ntwaimoka ng'a yaya tiga eserikali etogayane noyobeka amang'ana aya ntu ikorwanirira ng'a tutaite turandi tutaite komanya ng'aki amang'ana aya nabwate evidence korwa abu tutigere nyasaye aye kwarigiri onde iga oranyare korora amang'ana ana kiakoera amang'ana aya ekero nanyanyora abekirwe social media nonya nachiete sukuru nimanyete ng'a kobeka nonya na ebicha ya omonto social media motaigwananeti ng'a beko neri kobuna richiko iga ekero nanyanyora re social media nkanyora ng'a tomanyakero oyo gatuma amang'ana ya church policy tandangereti angambi nkane gose ng'itabe ombekire social media ngate igo orure kanisa ochirense na inche ngarenge onyomana notiga amang'ana ye kanisa ochiense bono nche ning'onko bugati gochie kanisa ase nko bugati gochi ng'onko chikonyoro ontegerera igo nkarana kareta kerario na inche tigambe eke kerario erinde nyasaye ngirie kati egegeko bakebe abarande ningimta ko bolia ng'eli swali ligomo gochigokorera procedure ki ebwente kubwatiwa ase okoleta amang'ana yabe amaya ekiagera buna ngosoma nanche no Adventista ni maetenga ekanisa amang'ana ekanisa atari koiru kotini ne kanisa nebwate disciplinary section yaye ekonyara ku handle amang'ana yakerachire imeye kanisa bono ekero procedure yekubwatiwa inu mwanye bwatire inche ne chunia
ekiagera timbwati authority yokogenda kobwatia disciplinary echuni ekorangeriwa eposi yakorangeria ekero kwanyorire isabekire ebinto mugondo ayokoenda gwachi koburuga bono omogaka bwe dini nero obegete ebinto ebia ng'ai kware korwa onyoroche obwate authority yonsi otebire ng'a mosangerekano onde bwensi totoka ng'ai ogochi komokaneri ng'a bono tiga ntoke bono inche nachiete gochia moino gochiga amaata gochi maata iga egere toumerane gatia abeke egento ekibuya abeke egento ekibuya kulingana ne church manual ekanisa netwete authority as members ba Seventh-day Adventist go decide who to bury your beloved as a family na kero konyora mostly in funerals una bagoteba you go without their permission of the district pastor perhaps buna maybe esimya ere off naende kero gwachire ngocha bale babatebia morekebisha inche nanya gotebi gunde kabisa ekiagera nanya kogenda district ende yonsi mopasita nyena atari aware paka riria atari kobo igakong'akera esimi onte ng'a tindi gocha kobo lakini nintiga omonto gokwarigani igo naki natakerete ng'a ori nagoseire akwanwe kiagera ase naange narandiri naende inche nanya kogenda mochari neba ema neba general inde mbori naki ng'ai moigwete omobere ogosoki gurera aramisi ngochia iyo kogenda gochi ntebi ng'asegete ndwansoa koganya abanyene ng'a bono bagocha mbate namonye korigi morandi mambi nonkare inche kwanza ago ngochikwa matanga ewiki eye rero ichuma nchiku rero ngocha korandi ichuma egocha gose Monday ngocha korandi ichuma eriende igo nana koba wenga ninje njikorani bono yokondiga ati ana mateni bwate singo cha kogenda indi ngotwara omosimamo nekero omopastor bwe district ya ng'akeire esimi nimbori gwa abapastor nararandiria matanga chi district chiabo igo nko batore ekiagera mbago nsireri nyengo bwate bunga 40 omotukana abapastor 10 bono korengana buna magana yagenderete koba imogenderere korandia enchiri eyeiga omone nagoteba ng'a goye we shall do it ebono ekero nararigeri social media abande ego bago commenti ng'a igo turi na acha mona singing chukurandi ng'a naki twachirete ase omo advocate intwo twachiete ase omo advocate ase eng'encho ering'ana ng'aki nkitokobekerwa social media without our knowledge intwe ntochieti ase omo advocate ache gotoboreri ribaga tochake korandi bono okorandi nonya Jeremia akagoteba gose igagokana ng'a nabo nabogankire tinkwana ng'a lakini ekero nakirete ring'ana rigoka korumeane buna omorero ring'ana ria rigoika rioka buna omorero na ekero chingaki chiratoke rigokwanwa goika rikwanu igokoba gwaita aria ase omo advocate nokobori ng'a inkitware kobekerwa social media without our knowledge nere sababu twachirete ase omo advocate naende nonya ngoikaiga intwe naki totaete komanya ng'a nkitware kobekerwa social media totari gotebigwa yani ntoriong'egere tobarasimise batoe ribaga torandi okorandi nabo orarandirie omonto moteneine nere nabo orarandirie omonto momenyete nere ebikoru nabo birarandi tari lazima otenene ase epurupit nabo omonto aragwakera esimi korwa ndonsi agotinga ndimbwate omochando ore iga omotebie ebibungo bimoremi keria arengera tigotigakire oku nokorandi moncho motegereri kwanyarire korotegerera na kumanya chanso ya mang'ana yonsi ipi enda barandi ababere banyarire gotoa inki kere bakarero iga aso ukorera pi ring'ana ria rio mweli oranya gotebia omotegereri oswanya gotebia no borai bie kanisa ndireri enare gotebia omotegereria ring'ana eriga neria Nyasaye monyegerigwa tena ase okwegena tene ase omorandia tene ase omorisia tene ase okwegena ekiagera omonene nero otorangeiri twensi naende nabo nare gotebia ekanisa ase ere nase okobwagwa echinguru bairwa ase amaoka abo nase ebirengeri biabo Nyasaye niga agoteba ng'a kere abe mwasinyanire na omonto koreng'ana egetabu kia Matayo 13:3 15 niga agoteba ng'a morangerie mokwane nere atagotegerereti orangerie omonto okabere nekero atategera omonto okabere arete omonto ogatato ekero angire
amarika agoteba rirario atigeru ense na bana agotenge kanisa ebwati omoroberi oyo Yesu arwete na aso bwanjani obonene na aso kwagachana na aso gokinania erinde twensi toikero otoreka wakana kare. Amen. Murandia Martha Isaac to korapi nikoranya gotebia omorigereria ogochigo korigereria. Ekinda atebe kyo mwali nkelinga bali bakorigereria ase amangana ya bekire social media ko comment egento gwasomire kwa igure kiagera narora TV ende comment tinga igotwate neti gukoruko bwatani kinyangi nonya nawa nero otanganete gotongweteni tabwatani tinyangi ende mokungu tanya kobwatani nyangi mokungu tanya gosabera mwana yani ebine bintu bono byokogesi bono naye gogokwana kwane gento kere kene bibilia gotebanga na mumanye kene ne kene kebasibore namba 2 gatoko be kanisa onde taege kunde ekiagera kila mtu atauchukua msio wake mwenyewe namba 3 chitaranta njiro oyo maka ewisano oyo ndaka egubibere oyo ndaka egweyemo kero monta yekorere mirimo chitaranda Nyasaye atoire na ache gutuburia bibilia goteba se gitabu kia Barumi nga tito banko na gobekera na tole bitango Romans chapter 14 verse 13 kira abenge gitango kiabekirwe ondore gocha kuigunganeria yani rimosukie amanyinga yo monto iyo igara aligiwe aso monto rio tamotebi na bese kiria goteba aye ko gogorio moro kora igwe getureri aya akeriogi omonta ataigweti ogoiteka kwa manyinga yakora abeguru yaye rinde kero tu abekirwe miribo ndunduri kwa amereri intu atete ko babororo aseta akubura tukuranderi na ndonya kero kende tware kurwanirira matanga muntu tukurwanira na ende tari era aya itonga abantu bakwe ngirinde togende tuchikorandi tonyore chibesa na ndaso borandi besa nchiyo omorandi orikire na ro bwate chibesa omorandi otari ikiri no kwerwa ngaki ne korio montanyora lakini omonto isakabera buochi wiki ibere iyo konyororo zibeza nyingi igono okwerwa bona marika goteba ngagenda asense yonsi na ibisa kubyonsi mubakore ko baborokigwa ekiagere taranta kwa irwe no chikoyeborigwa igonje kena goteba kyo mwali nkelina ki bibilia gatenga ninju togamberane kira abengo manyakero gonaga netie tokwanirane bona marika goteba intu yare ready erinde erio na intwe toirane ko babona tuarenge asense amoya marieta ito tari ase amoyo oborandi borabunya saa orana chekina kera kintu ntolikorasimiza lakini amarieta ito na intu ali social media ekene kirikwo ekene getigare ko bekene erinde erio Nyasaye soegati ntuntole tayari kobwatana no monyakerogo ekeraranje nande ekeratanje muntu tari gosibunga libanjane noyonde nande ntunto komogecha so gotobeka social media ekiagara bibilia tango muntu ogecha to muntu ino moiti intunto liko babaiti aso komogecha lakini omochando no linga gotobeka social media atara turangiria tukwanere no monyakero gono muntu kanya tosikaine togokwana ninjera njobisi yaya timanyetie sere ekiagara tanya kondangiricho ale kondangirigo chinko bayarenge privilege ingikonyerore ngabono tarandangiri ombekire social media ainje tali mangana makongwesende bibilia batebanga gatora aberane kuruese chinkoro cheitu igokara abeta yari gankwabera natole injo nkomwabera kuruwe nkoro yane nande gata abeta yari tindi kumurasimisa toikiro moerio ase ogokutwara enkwana eyemo ase eyemo amo nabarandia baito ba Get the Point murandia Pastor Nixon Matara amo no murandia Martha Isaac Gendera korigereria marandi abo ase channel yetu ya YouTube Get the Point Media, ase Facebook Get the Point Media, ase TikTok Get the Point Media. Get the point, you take a step forward. Nkoro kwa Emmanuel Bosire. Get the point, take a step forward.